ja nende kallastel olid kindlused, küla, kaubahool, isegi kuulus veetee varaagide juures. Venes läks siit. Vaata, aga ükskord, Ennoke, ükskord suured tormi ajal hukkus siin terve Rootsi kulla laevastik. See oli väga suur õnnetus. See oli vähem. Aga läksid aastasajad, jõgi kuivas. Jõesuue läks umbe. Ja nüüd näed, ainuke mälestusmärk seal väike rabaköksi näol. Aga see ei ole veel kõik. Räägitakse, et seal oli ehitus ka pärlitsan jahe. Siin oli suur pärlpüüdjate asundus. Aga siis tulid sõjad. Valitsejad ja pärlipüüdjad tapeti või nad põgenesid. Külad said tulerohaks. Aga pärlid jäi. Nemad kasvasid ära. Ja ma olen hulluks, kui mõelda selle peale, millised meeletud varandused, millised kullakoormad, millised kõik on siin meie jalgad ees. Siin samas liival. Ja seda ei ole ju ühelgi inimesel siin maailmas. Nii suuri varandusi. See on lihtsalt hulluks panevalt mõte. Ja kujab. Sa tahad, ma kingin sulle pärlitest keel. Ma ehitan sulle suure lossi. Ma kingin sulle 500 valitud orja, kes valvavad sinu ilu ja kaitsevad sinu rahu. Lennukene, ütle mulle. Ja ma teen kõik, mis minu võimuses. Sa võtad kõik see rikkus enda. Mina aga lähen, nii nagu ma tulin, viletse vaene. Aga joobunud selle istanda loodusest. Oh, armas Enno, ma armastan siin. Anna, andeks minu üleannetus, aga ma armastan siin. Sa fantaseerid. Pole siin olnud jõge ega pärleid. Siin pole olnud jõge ega pärleid. Usu mind, kullakene, usu! Varsti tulevad siia suured tööliste hulgad ja hakkavad minu lehe kuulutusel panna. Hakkavad siin välja kaevama. Ja sinna raba äärde ma ehitan neile ilusad majad, et nad ei peaks häbenema oma kodu. Ja siis ma kutsun neile linnast ilusad tõrukud, et neile igavene. Kas sa natuke minu arvastad? Või pean mina ka linnast tellima endale tõruku? Te ei taha veel ikka mõista, et kahe nädala pärast on mul pulmad kirikhädaga. Tõesti või? Millele rumal uudis? Aga meil on lahendus. Vaata, me saadame selle kirikhärrat. Ülendame kardinaliks ja saadame ta Rooma paavstisse. Kõige parem, me saadame ta kloostisse. Las siis mõtleb oma pattud üle järele. Tahad? Ma kiiran ta kaela kahe korra. Tahad? Või lähen jutluse ajal kantsis ja viskan ta alla nagu kassi poja. Või murran tal teise sääre luu. Nii et hiire ei kuule ja kärbe sinne. Sa oled hull. Lase mind lahti! Miks ma peaksin seda tegema? Või sa ei taha mind? Ei. Ei, ei. Thank you.
Trallo! Kas magad? Trallo! Ma tulin siia, et sinuga natukene rääkida. Sa ei pea mitte midagi tegema. Sa ei kuula. Ole ilusti tekki all. Ja piilu oma ilusate kõõrt silmatikestega sealt välja. Ja pane käekesed ilusti tekki peale. Ja kuule. Oh, sa vae. Armas, armas, väike inimesen armas. Ja. Need valged ööd teevad mind meeletuks ja kurvaks. Neid valgeil öid lahkub hing meie kehast ja rändab rahutut ringi. Jumal teab, milliseid radu ja teeradu ta käib üksin. Missugustes soodes ja rabades ta lõbutseb krati sõnajala või nõiaga. Missugused pidusid pühitseb vaimu. Võibolla sellepärast meie põhjamaalased igatseme teiste maade ja maailmade järele. Alati, kui me kuskil oleme, siis et tunneme seda kohta oma tõelise isamaa. Mida kõrgemalt hakkab päike käima, seda rahutumaks muutub me hing. Oleme kui linnud, kes on võrku saanud, silmad täis verd ja suud täis ahastus. Need on need valged ööd. Võibolla sellepärast olen ka mina nii raatu. Ütleme niimoodi, et tallakene, täna ma tulin sinuga siia, et sinuga natukene kõnelda ja kuulata sinu vaikset hingamist. See on ju ühe viisakal inimesele võib ju selline mõtte pähe tulla. See ei ole selles ei ole mitte midagi halba. Aga no see on misine tühi jutega. Tõsisema juttu eelmõju. Tahad, Trallo? Ma luen sulle, mida ma kirjutan. Päike veeres tuhka, päike suur ja vere, tuul ei peata puhka, taevas kullast ere. Maga, maga, tuul ja laine käivad vastu kalda seina, laotan su alla heina. Maga, tütar, laps ja naine. Öö on vale, soe ja mahe, tahan suudelda su käsi, tunda sinu muulte niiskust. Ahtamaks saab meie vahe, märjaks hein saab kaste piiskust. Maga!